Dau tiag. Tso na, tso nrau. Tuav mas yog koj tuav, koj tuav koj tug. Nyuj tshiab ces peb caum. Tso kub thib ob na. Tus no ces nws sawv nres nroos hauv xwb no tos na. Tso nrau tus no cas, tus kub no ti dhau lawm yog cas ua cas tus qhov tsis tiv li ne. Tus no cas txawj, tus no ua ua thiab tab tus no cas txawj kub tuaj thiab tus no ntsia. Ub, tus no yog nws tuav txhav xwb, tus tom ko tsis muaj siab nrau los ntsia na. Ib txwm nws xeem xais tus phaj kub no. Ua tus no me ntsis xeem xais tsuab. Ntsia pem tus pem no xeem xais tsuab, tus pem no na ntsia na. Nyuj tshiab mas nws no tsis ploj. Rub kiag, rub kiag. Rub, tsis tau ntshai, tsis tau ntshai. Tsis tau ntshai li, tsis tau ntshai li. Rub los suav, rub tso mas tso. Ib tij li no kom Lob Suav nws muaj ntsis. Tsis yog tus pem muaj ua kab nrau. Lob Suav mam thawb tus. Zaum no tus no muaj ntsis muaj ua kab no, tus pem muaj ua kab nrau zaum no. Lob Suav, tuav Lob Suav. Koj tus nyuj koj ntsis muaj ntsis, muaj ntsis ua li koj tseem. Tsis plos li, tus Lob Suav tus plos ib hnub li. Nkag Lob Suav nkag hauv seb. Tsis plos li. Lob Suav los kiag. Nrau kiag na, nrau kiag na. Muaj zog tiag tiag li na. Ub, tus tod ua kub na tus tod na. Ub, tus no luam heev, tus tod tsis kam tuav lub zog na. Luam heev. Tus no nrau ceev. Tus pem koj ces xoom xaim lub zog lawm. Tsis ua cas na, lwm zaus mam tso nrau dua na. Tsis ua cas, tsis ua cas. Nyuj tso xyaum ces li no na.